Оцу неӀаршкахь жумӀат дийнахь малайкаш дӀахӀуьтту. Церан карахь тептарш хуьлу, хьалха веа веанарг дӀаязло цара. Амма имам хутба дӀахӀоьттинчу хенахь, цо хутба дӀадолийначу хенахь, шен карахь долуш долу тептарш дӀа а жогӀий, оцу хутбанга ладугӀу боху оцу малайкаша. Тахана хьан го вайна оццул дӀаолуш доллушехь, чӀогӀа дуккха кегий нах хутба дӀадоладелчу хенахь боху, со хутба дина волучу хенахь тӀеоьхуш хилар. АллахӀ Дала вайх бина къинхетам бу хӀара жумӀат иштта хӀокху низамехь, хӀокху бусалба динехь вайна тӀедиллар. ХӀунда аьлча ойла йиш тахана, арахь долуш долу фитнаш, вай гӀелдеш, вай ийманаш гӀелдеш, массо а ма ду вай арахь. Хьо пӀераскан дийнахь жимма ван а веана, ахь жиммалц хьо метта ван, хьан ойла тайала, хӀокхахь хӀара хӀума а вай лар ца деш, хӀара жумӀат дацахьара, тахана бусалба динехь хӀара дацахьара, тахана хӀора кхетахь иштта вовшахкхетар тера вай вовшахкхетар ма дацара. АллахӀ Дала вайх бина дика болх бу хӀара. Цундела Ӏуьйре дуьйна хӀокху жумӀатан кечам а бина, хьалххе хьаван гӀерташ хила везаш ву бусалба стаг, цундела доккха дехар ду бусалба вежаршка, хутба дале хьалха маьждиге схьабахкар. ЖумӀат де вай рузба даллалца цхьа а балха а ца долу, вай цӀахь совцу, цундела тӀехь само ян еза. Делан Элчан весет ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, цхьана замангахь вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьаъ волуш, шен дерриге къам, ша дерриге адам тӀулгашна, цхьацца жаӀаршна а Ӏибадат деш, Дела цхьаъ варх чӀогӀа галбевллачу хенахь, АллахӀ Дала шен тӀе элчанал а доссийна. И элчанал дӀакхайкхо волавелира иза. КӀезиг накъостий бара цуьнан, цул тӀаьхьа кӀезиг-кӀезиг накъостий тӀекхеташ, АллахӀ Дала ницкъ тӀе а белла, накъостий, къонахой тӀе а гулбина, и тола а вина, чӀогӀа кӀезиг йолуш йолу замангахь, чӀогӀа кӀезиг йолуш йолу замангахь, и ширке бахана, кхин барам боцучу ширке бахана хила болуш болу и нах юханехь АллахӀ Дела цхьаъ варе, церан тӀаккха уьш сехьабеха, уьш нисбира вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа вайн Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, оцу Элчано Ӏамийна хила болуш болу цуьнан къонахой, оцу Элчано шайна АллахӀ вовзийтина хила болуш болу, хьакъ ма-дду вовзийтина, шайн ийман чӀагӀдина хила болуш болу оцу Элчан къонахой, асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, цара цул тӀаьхьа цара схьабаьхна хила болуш болу мехкаш. Жимма географи йовзуш волчунна хуур ду иза, инзаре яккхий меттигаш схьайовхуш. Оцу замангахь Ферис а, Рум олуш йолу пачхьалкхаш, инзаре аьттонаш болуш, хьелаш долуш, даккхий эскарш долуш, даккхий оцу замангахь уггар тоьлла герзаш долуш, хӀокху латта букъ тӀехь уггар даккхий эскарш долуш хила йолуш ши пачхьалкх. Оцу къонахоша, оцу асхьабаша уьш Ӏуьнкур бертал а биттина, уьш хӀаллакбина, цаьргара махкаш схьа а бохуш, церан берриге бахамаш схьа а бохуш, цаьргахь хьан яккха-яьккхина йолуш йолу шахьаршкахь маьждигаш а деш, цигахь азанаш а дойтуш. ХӀара ислам хаза нехан санна даржийна оцу къонахоша, цу тӀаьхьа баьхкина болу къонахоша. Тахана дукхах болчарна хезна а хир дац, Франци герга баххалц и къонахой дӀабахана хилар, дӀо Китай болчу кхаччалц и къонахой дӀабахана хилар, хӀокху Кавказашка схьабаьхкина хилар, аша ойла йиш тахана, мел чӀогӀа къахьегна оцу къонахоша. И толам, оццул баккхий кхиамаш царна хӀунда бан белла те? Оцу замангахь исламийн меттиг муха бара, тахана бусалбачу нехан исламийн меттиг муха бу? Оцу замангахь ислам тоьллира, керстанийн пачхьалкхашкахь бусалба зуда хьалаьцна аьлла хезчи, оцу замангахь волуш волу паччахьано кехат дахьийтира, юьхьиг хьо волчохь а йолуш, чекхе ша волчохь а йолуш, ша эскар далуш дӀавоху хьуна, и бусалба зуда ахь схьа ца кхеттачул тӀаьхьа аьлла, оцу паччахьо, оцу керста паччахьо вега а вешан зуда цӀа ялийтира. Оцу хенахь ислам тоьлла дара. Оцу хенахь бусалбачу нахана чов ян ваьхьа стаг вацара. Оцу хенахь Къуръан тӀе, Къуръан даго ваьхьа стаг вацара. Оцу хенахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вон хӀума ала а, цуьнан сий тӀе кхийда а, цуьнан сурт дила ваьхьа стаг вацара. ХӀунда вацара? Оцу замангахь къонахой хилла. И къонахой хилла. Цара шайн дин хьакъ ма-дду лардина дела. Церан коьрта Ӏалашо яцара хӀара дуьне бахам, хӀара дуьненан гӀаланаш. Церан коьрта Ӏалашо яра АллахӀ Делан дин айбар. Кху лаьтта букъа тӀехь ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш хила долуш долу тоьшалла, и чӀагӀдар, массо а меттехь и даржадар, куфралла дӀадаккха, керстаналла дӀадаккха, ширкаш дӀадаккха. Ширкаш деш хила болуш болу нах нисбан, уьш нийса новкъа тӀе баха яра церан коьрта Ӏалашо. Церан нийяте хьаьжжина, АллахӀ Дала сий-пусар делира церан. Тахана вай хьал хӀунда ду? Декъазе хьал хӀунда ду вайгара? Къудус хьан хӀунда еттина? Вайгара массо а метташ хьан хӀунда баьхна? Ӏаьрбойн пачхьалкхаш цхьана бӀе декъе екъа хӀунда екъна? Бусалба нехан барт хӀунда бац? Дера бац, Къуръан-суннат Ӏаддитина дела. Массо а меттехь бойуш бусалба нах бу. Кхечахьа, Китайхь, кхин вайн дуккха а хаьаш ду-кх иза массо а. Тахана бусалба дин сий охьадалар бехк, оцу замангахь бусалба дин сий айбадалар бехк, бахьана, оцу хенахь болуш болу къонахой бахьана долуш. Оцу къонахошка хьаьжжина сий хилла, тахана вайга хьаьжжина хьал ду кху ислам. Тахана долуш долу гӀийла, тахана вайгахь йолуш йолу гӀийла вай бахьана долуш ю шуна. Хьо бахьана долуш ю хьуна, со бахьана долуш ю хьуна. Хьайн тӀера, сайн тӀера дӀа ма тоьттийла вай. ВаллахӀи, вай бехк ма бу иза. Оцу замангахь болуш болу бусалба нах, АллахӀ Дала хьастийра уьш, Мухьаммадун расулуллахӀ, боху Къуръан чу АллахӀ Дала. Мухьаммад шен элча ву шуна. Валлазина маӀаху, оцу элчан гонахьа болуш болу къонахой хьахий АллахӀ Дала. Ашиддау Ӏалал куффари, керстанах чӀогӀа шога бу уьш. Керстанах чӀогӀа бу уьш. Рухьамау байнахум, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш боху. АллахӀ Дала иштта хьастийра уьш. Тахана вай хьал муха ду хьуна аьлча, вай вовшах къизалла ю, бусалбачу нехан вовшах къизалла ю. Вай тӀом вайна юкъахь, вайшна юкъахь баьржина. Шен цхьаъ вен ца велча, и кафир ву ала дезаш ду, шен цхьаьна дан ца луш верг муртад ву ала гӀерташ ву, ша верриге бусалба дин чуьра ара ваккха гӀерташ ву. Дин чохь хила гӀерташ верг, ла илаха иллаллахӀ бохуш верг, хӀан-хӀа, вац хьо, ла ма ала ахь, ма ала, хьо кафир ву, хьо муртад ву, хьо дӀавала хӀокху чуьра. Хьо бусалба дин чуьра ара ваккха гӀерташ ву, Делан вазвара дац хьуна иза, Делан элчан меттана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано оцо шен тӀевеана волчо, эца кхечо, ла илаха иллаллахӀ ма аьллина, Ӏадвитара иза. Цуьнан даг чохь йолуш йолу къайле Делаца, цуьнца йитара цо. ХӀан-хӀа, хӀинца беш кхин чӀогӀа бу-кх. Даг чохь дерг хӀун ду хууш бу уьш, цуьнан нийят хӀун ду хууш бу уьш. Цхьа а бехказа долуш бац, кафир ву хьо, муртад ву хьо, мушрик ву хьо. Вешан юккъехь къизалла хӀоьттина вай тахана. ХӀунда хӀоьттина? Вай Къуръан, суннат ца довзар бахьана долуш, вай коьрта Ӏалашо лаьтта букъа тӀехь бусалба нехан сий хила, бусалбачу нахана Ӏибадат деш и нах а Делан дине нийса новкъа баха Ӏалашо ца хилар бахьана долуш. ХӀора шена хьалхе яккха гӀерташ, хӀора шена тоба тӀегулъе гӀерташ, хӀора тӀаккха шен хӀума хьаладаккха гӀерташ, тӀехула даккха гӀерташ, дӀавоьдуш волу дела, дешнарг, ца дешнарг барт боцуш, хаза нехан санна, доьхна дӀадоьдуш ду вай хьал. Витахь и ла илаха иллаллахӀ бохуш и стаг валахь. Витахь и Ӏад. Цуьнан даг чохь дерг цуьнан Далла юкъахь Ӏаддитахь. АллахӀ Дела ву хьуна массеран дегнаш чохь долуш долу и нийят хууш. Ма бахахь цуьнан кафир ву, ма бахахь, ма бахахь цуьнан мушрик ву. Хьо нислохь, цуьнан ле а, нагахь санна, баккъала а динах вухуш цуьнгара хӀума долуш далахь тӀе а гӀой, хаза хьаста а хьастий алахь цуьнан, билгалдаккхахь цуьнан иза, хууш хир вац хьуна иза. ХӀунда аьлча, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш, Далла и ламаз дан гӀерташ верг ма, ша бусалба ву бохуш, Дала шех цхьа къинхетам бийр бацара те бохуш, цу чу тӀебоьлхуш ма ву и стаг. Дала шех цхьа къинхетам бийр бацара те бохуш. ТӀаьхьа тӀебаьхкина хила болуш болу иша, церан хьал иштта ду. Цул тӀаьхьа сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, дуьххьара лайнаш муха бара боху. И асхьабаш, оцу асхьабаш тӀаьхьа баьхкина хьалха болуш хила болуш болнаш, тарахум руккаӀан суджадан, уьш го хьуна тӀаьхьаьжча сужудехь бу уьш, схьахьаьжча рукуӀехь бу уьш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш бу уьш, буьйсанна, денахь АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь бу уьш. ЯбтагӀуна фадлан миналлахӀи ва ридвана. АллахӀ Делера реза хилар лоьхуш бу уьш. Шайн Ӏибадатца кхин цхьа а маслаӀат лоьхуш бац, хьалхе яккхархьама лоьхуш бац, я шаьш цхьаьна гайта а гайтина, цхьаьна тӀе озавайтархьама лоьлуш бац. АллахӀ Дела резавархьама, оцу сужудашкахь бу и нах. СимахӀум фи вужухӀихӀим мин асари ссужуд. Сужудаш дарца, АллахӀ Далла Ӏибадат деш дарций, шайна тӀехь шайн беснаш болуш, шайн къегина ийманах нуьре болуш, иштта хазачу куьцахь болуш, иштта го хьуна уьш аьлла, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа уьш хьастийра. ТӀаьхьа тӀебаьхкина хила болуш болу вай хьокъехь Дала боху тӀаккха: «فخلف من بعدهم خلف», цу тӀехь тӀаьхье еара хьуна, «أضاعوا الصلاة», ламаз зедайра цара. Ламаз зедайра цара. И ламаз муха ду аьлча, хьалха дӀабахана хила болуш болчу наха ламаз дитина хила волуш волу стаг цхьана а чоьте, цхьана а меттиге вилла ца магош хила йолуш волу замангахь долуш долу и ламаз, тахана ламаз ца деш мел бу олуш вай. Тахана ламазаш ца деш, шайн хенан ламазаш ца деш нах бийцайша вай. Мел дукха бу уьш. «أضاعوا الصلاة», ламаз зедайра цара аьлча, Ӏеламнаха боху, дитар-м хьегӀа ма ди. Ламаз дитар хьегӀа ма ди. Шай-шай хенан ца дуьйш берш бу, буьйш берш аьлла. «واتبعوا الشهوات», тӀаьхьа тӀебаьхкинарш буьйцуш ду вай тӀаккха. Вай хьал дуьйцуш ду вай. АллахӀ Дала вай хьал дуьйцуш ду вай. Шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа безара уьш. Шайн дегӀан ламазашна тӀаьхьа безара уьш. Шайна там берриг лоьхуш. Шайна луъу-луъург деш. Тахана ма де риба, ма де, ма леладе риба аьлча, хьан тӀебаьхкина нах, Дала Ӏумар, хьан юьртахо вара цхьаъ, ма дара, хӀунда ца дуьйцу вай? Алахь цуьнга, тӀетоьхна долуш риба дӀаяккха алахьа, ша гӀаддайна шайн, шайна дӀа ца яло и риба. Цуьнгара хьаэца даьхни дӀаделча дита алахь ша, аьлча, хьан волахь, тӀе а валийна, рибах лаьцна дийца а дийца, АллахӀ Дала тӀом кхайкхийна риба ечу. Процент лелош волчун АллахӀо тӀом кхайкхийна, хьо АллахӀ Делаца тӀом бан воллуш ву? Вацахь, тӀе хьаддийти, тоба а дай, хьадбитахь, буьтур бац ша боху иза. Цо динчу ламазах пайда хир бац ца хийца. И бусулба вац. Декъаза ваьлла стаг ву иза. АллахӀ Дала шен тӀом кхайкхийна ву иза. Делан дуьтур ду. Ас тоба дийр ма ду, ма ца боху цо. Шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа а баьзна, шайн дуьне даьхни хиллачхьанний, шайн аьтту хиллачхьанний тоьуш, дӀавоьдуш хила волуш волу стаг, иза нийсонан тӀехь вац, иза тиларчу вайша ву иза. «واتبعوا الشهوات», шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа безара уьш, тахана хьовса, зинаш ду инзаре даьржина, кхин галдоллуш ду даьржина. Хьарамаш юхкуш бу цхьанхьа, ма йохка, хӀара беран, хӀара нуьс-нуьс, ма йохка, аьлла шен тӀе а вахана, хьан Делан дуьхьа, кхана Ӏуьйранна хьо хӀокху юьртахь елча, хьо хьалаайча, хьоьх цхьа дош ала дезаш ву со, хьайх ала хӀума дитахьара ас суна. Со цхьаъ ца аьлча, ца волу хьан хьокъехь, хьо жима яцара, хьо жима вацара аьлча, валлахӀи, со букъ ма тоьхна, юха йохка ма юху цара ас. ХӀун дина ду цаьргахь дерг тӀаккха? Муха? Ойла йиш. Хьаюхкуш ю, кхин ерш дӀаюхкуш ю, кхин дерг дӀаюхкуш ю. СубхьаналлахӀ. «فسوف يلقون غيا», боху АллахӀ Дала. Хьан юхаверза са кхеташ хила болуш болниш, хьан тӀеберза са кхеташ хила болуш болниш, гӀаййан олуш хила йолуш жоьжахатин чохь а, иза жоьжахати тӀехь шех Ӏалаш луш, Ӏалаше бохуш, Деле доьхуш, кхин цхьа чӀогӀа ийрча меттиг ю боху, оцу чу кхуьйсур ма бу шаьш, боху сехочу АллахӀ Дала. «فسوف يلقون غيا». ГӀай ма яккха боху вай царна. Ма яккха гӀай. Капекаш бахьана долуш, жоьжахате ма яккха. ХӀун бахьана ду те, бусалба вежарий? Тахана бусалбачу нехан хьал гӀелдалар. Бусалба нехан Къуръан даго кестта нах хӀунда баьхкий? Бусалбачу нахана дукха везаш хила волуш волу пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сий тӀе кхийда, цуьнан хьокъехь ирс юьрташ дахка хӀунда баьхкий бусалба нах аьлча, вай дин лелош доцун дела, хӀай бусалба вежарий. Вай гӀелделла вай. Вай гӀелделла, цундела вайх озалуш бац и кафирш. И Делан мостагӀий. Вай гӀелделла, хӀан-хӀа, хьо са велла бохий ахь? Ӏуьйранна «حي على الصلاة» олучу хьо мича ву хьажахь? «حي على الفلاح». Декъал хиларе схьавола, ирс хиларе схьавола, хӀай бусалба стаг. ХӀай АллахӀ Дела цхьаъ винарг хьалагӀатте хьайн дегӀ, хьан тӀевола АллахӀан, АллахӀан дуьхьал ву дӀахӀотта, Ӏибадатан дӀахӀотта аьлча хьо мича ву хьажахь? Суна-м хаьа вай дукхах дерш мичахь. Вай дийшина нах. Вай маьждиг, хӀора маьждиг цхьацца ма гу бен бан бац. Бехк хьенан бу тахана Делан Элчан сий тӀе кхийдар хьан бу хьуна, сан бу хьуна? Бехк хьенан бу тахана Къуръанаш арабаханчара шайн бехке меттигаш тӀехьекхар, бехк Къуръан листокаш хьа а долуш, хьенан бехк бу, хьан, сан бу хьуна? Вай бу и бехк. Вайх озалуш бац уьш. Цундела, бусалба вежарий, вай хьалха ма-хиллара вайн сий дезахь, аса Къуръане, суннате дӀадерза деза-кх вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу цамгарш йийцина цо шен уммат гӀелден долуш йолу. Цхьайолу цамгарш йийцина цо. Цо хьан боху тӀаккха? Цхьана а оцу адаман юкъахь зина даьржар ма дац хьуна. Зина даьржар ма дац хьуна, царна юккъехь, церан дайшкахь, церан хьалхарчу нахегахь, дӀабаханчу болчу нахегахь, царна юьйцуш ца хезна хир йолуш йолу цамгарш царна юкъахь яьржина а берг. Хьовсалаш и тахана вайна йолуш йолу цамгарш хьовсал. Цкъа вайна юьйцуш ца хезна, цкъа вайна юкъахь хилла а йоцуш йолу цамгарш ю вайна юкъахь. Цхьа а могуш воцуш вуй, цхьа а могуш стаг ван вуй те аьлла, хьалха а вай тахана дӀахӀоьттина. ХӀунда ду вайна юкъахь боьхалла яьржина? ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين. Цара терза эшор ма дац хьуна, уьш хила йолуш хӀума. Аса юкъа догӀур ду, дӀадала дезаш хила долуш ала догӀур ду, нехан хьакъ дӀадалар. ТӀехӀоьттина хила волуш волу стаг. Цара эццахь эшам бен ма бац хьуна, уьш АллахӀ Дала юкъаллица лаьцна а бен, царна тӀехӀиттина хила болуш болу нах, къиза нах царна тӀехӀиттабар цига. Цара Делаца йолуш йолу чӀагӀо, шен элчан чӀагӀо йохор ма яц хьуна цара, АллахӀ Дала арахьара мостагӀий царна тӀетесна а бен. Цара цаьргара массо а хӀума хьакъ доккхур ду хьуна. Цара Къуръан, суннат Ӏаддуьтур ма дац хьуна цуьнца кхел ярх, АллахӀ Дала шайна юккъехь мостагӀий уьш бина а бен. Тахана, бусалба вежарий, ас шуьга хаттар до тахана, ирчо яьржиний вайна юккъехь, даьржиний вайна юккъехь зина? ХӀораммо хаттар де иштта. Терза эшадар муха ду вайна юккъехь? Делан Элчано хьадийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закат ца далар, иза а юкъара делира сан, закат лур ма дац хьуна цара, АллахӀ Дала стигалара беркат шайн эшийна а бен. Закат луш нах чӀогӀа кӀезиг бу юьртахь. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна, иза хьакъ ма ду, иза Къуръане, суннате хьадерзар, бусалба вежарий. Хьалха дӀабахана хила болуш болу уьш Делан маьждигашкахь бара, Ӏибадаташ деш бара уьш, боданашкахь АллахӀ Делаца къамеле бовлуш бара уьш. Де дӀадер дацара те? АллахӀ Дела царна вуьсур вара со, Далла хьалха хьаста лур вара со бохуш, буьйса ялар йора цара, буьйса дӀайолчу хенахь Ӏуьйре ма-хиллинехь, Дала мукъалахь. Со Ӏуьйренга валахь, могуш-маьрша дийна а волуш, хӀара дийнахь марха кхобур ма дара ас бохуш, АллахӀ Далла Ӏибадат деш бара уьш. Тахана вай хьал иштта дац, бусалба вежарий, вай хьал хийцаделла. Цундела тахана вай элчан сий тӀе а кхийда, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала доссийна долуш долу, беркате долуш долу Къуръанана, тӀаккха цуьнан дехарш дагӀа дагу. Цундела бехк вай хӀоранна бу. ХӀун дан деза, бусалба вежарий? ХӀораммо шен хьал нисдан деза вай. Кхечун сакхташ нисъян а ца гӀерташ, кхечун ийман хьаладаккха а ца гӀерташ, шен ийман хӀораммо а хьаладаккха къахьегчхьана а вай хьал, иншааллахӀ, ша ма-хиллара дӀанислур ду хьуна, мацкъа цхьана жуьгтичунний а, цхьана Ӏарбочунний хилла хила долуш долу къамел а вай сих-сиха хьагӀадо иза. Жуьгтичо аьлла-кх, аса Ӏарбочуьнга шух ца кхоьру шаьш. ХӀунда ца кхоьру шу аьлча, шаьш хӀаллакдина берш хӀинца а хьабаьхкина бац. Шух ца кхоьру шаьш. Вай хӀун ду аьлча, аьлла-кх цо, шун маьждигаш хӀинца даьсса ду, аша кхунна хӀума йийр яц. Цхьа зама йогӀур ю, аьлла, жуьгти воллуш а хьовса иштта. Тхо хӀаллакдеш, уьш тӀаьхьарчу хӀаллакбе болуш ма бай, дитто тӀехь оцу замангахь бусалба стаге, герстана волуш бусалба стаге дитт дист хуьлуьйтур ду АллахӀ Дала. Шена тӀехьа дӀалечкъина жуьгти ву хьуна, схьаволий и велахьний аьлла, Делан Элчан къамел ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу жуьгташна вайначул а дика хууш ду вай дин. Шайн хин дика хууш бу уьш тӀаьххьара. Оцу жуьгтичо боху, аша хӀумма а йийр яц. Тхо хӀаллакде ду тӀехь, тхо хӀаллакдина болчу уьш церан маьждигаш дуьзна хир ду. Цара хӀаллакдина, цаьрга кхоьру тхо. И нах хьабахкана кхоьру тхо, аша хӀумма а йийр яц. Цундела, хӀай бусалба вежарий, хьалдузийла аша шайн маьждигаш. Хьалдузийла аша шайн дегнаш АллахӀ Дела везарций а, элча везарций а. И Къуръан, суннат Ӏамадойла аша, шайн доьзалш Къуръан, суннат тӀе хьалакхиабойла аша, царна элча вийцалашний, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна Абу Бакрара, Ӏусманара, Ӏумарара бийцалашний, Ӏалияра бийцалашний, тӀаккха цара хьонахой хир бу шуна, тӀаккха и керста наха вай пайхамар сий тӀекхийдарх оза а лур бу шуна, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма-дду элча везачарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала и Къуръан дезначарах дойла вай. И суннат дезначарах дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ийманаш хьаладузийла вай, Ша везарехь а, Шен элча везарехь а. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вешан гича керста нах бусалба дине безам боьдуш, оццул хаза хин долуш долу ийманаш, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш лойла вайн. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.